Tokom gari accident te. Na ne san maw, gari mu ta lom lo na hi uh maw. Sawn ding, sawn ding. Sawn ding, sawn ding. A nung laka mi sawn ding, sawn ding. Mayam thok se, mayam thok se. One, two, three. One, two, three. Amai na, ana tu si ve bua. One, two, three. Dei hiang lang pei diu maw? Kang to thei di ei. To thei mah si ve. Hing to vang aw leh. Eo, sapai so ting pei na maw leh. Tana pat a gamla nai. Ni a nga bang bawl di e. Aw, za pu di. Aw, za pu pau pu te in ah. Tung tai. Tung bau. Kipai nge nau. Pei ta vo le. Aw, za ding a hing kuan cio. A hoi ve, hoi ve. Tui dawn aw, gim zong gim vate. Kipai nge nu. Tui be ha dawn in kidawn aw. Lampi a buaina om sina maw. Damana ing tung zong lungdam huai. Lamka lang bang a ci zel tai leh bangma thu lah kiza ngei lo. Tulai a hoi ci ding hi phot mai. Kilungtua tai pan khawm phot uh leh a hoi hi mei maw. Bang hi thu hun sa phot mei ni maw. Ka lua sua gawp. Ha? Oi. Koi samsau khat hing va lut koi hia. Kei koi hing haw sawm dan a ve maw. Bang thu a tai le, Bawipu. Hei ang kipan na hia. Ci aw za pau pute in ham. Hi mai, hi mai, hing lut aw, hung aw, hung aw. Hing lut aw. Hei leng ang kipan e. Lut aw, lut aw, tom khat to vai. Tua na to su aw. Bang thu a tai le. Na min bang e, Bawipu? Kei ka hi le Tongmang ka hi e, sir. Singtang mi ngen, ham pawl bei, hei zo sing. I melmel uh tawh. Ha? Nunga in hiauhuau, mai khan a ve cin. Oh, hi mi, hi mi. Na joining report maw? Oh, ama khu, Khualpu. Kei Khualpu. Kei Tongmang. Kei Paupu. Headmaster Zogal Memorial School. A? Zoham ang kiho le na bang un. Zoham na thei ei mang. Khualpu, Zoham siam dingin na gingta ei. Ei singtang mite i kituah lo vang ua, i ham uh kithei khel lo. A hu ci le i ham ciat a kiho dih mei. Mang, nunga thei tho vate maw? Na mel kel le, nunga thei tua kang sa khu, pangang na baba tawh. Good morning, good morning. Morning, morning. Kikhin vo, kikhin vo. Move the road, move the road. Side give, side give, no? Hey, you playful boy. Move, move, move. Ang ka khuat dan. Hoi et vo. 24 tawh kua i gawm leh 400,000. Laso, laso kal. Ko laso kal ku. Ko a kal, ko a kal ka. Ci ve vua. Ang ka khuat dan hoih ta na siam uh leh, a gawm khawm, a pai dan, a hawm khen dan cihte hoih ta na thei dih uh. Tun tami zong hoih deuh in gelkhia vua. Hoih deuh in ngai vua. Zo MIL khu hoih ta na la dih uh ve. O zapu ka e va thabang. A ba o da. Sara sara hoih deuh a thei lo le nang buai dih ve le. Meitei film en le zong kan a lo dih ve le. A for ambush, B for ban, C for cat, cat, curfew hi zo va. Di mama si va. Hey, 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 hey. Kimawlmawl si ve va. Na le khau na bai han nai. Thang Lian Mang na thei. Thei mai ke. A for ban. Hute kang hil kha maw. Mi sua si va te. Sit down. A si ne tam uh le. Hing na lai, hing na lai. Blackboard a ka gel teng hoih den copy vo. Na board ua sazai kang pia di vio. Na thei vai. Hei. Koi khat hi kia ta. Ka na ning kitel thei sa mai mi zong tungtung nawn da le ka ci ve. Lu zaw te maw le. Nuei bang thu hi ta. La dam na maw? Dam zel, dam zel. Ya, kang thei naw lo le. Tawi eng, tawi eng, na van teu. Pe a, hing lut vo. Na van teu ken tawi lut vang e. La cing ka. Oh. Tui beng dawn phot tan. Kok te lam le ban a tiu hi lo maw? Khuti ziang di maw? Ka kinaw hi. Banin hong lap kha na. A la ci phot ka. Lampi ki-ok den kha le. Pei, pei, pei. Hi cia kilian sa te. Ken ngai kha lo aw. Na mel zong mu pei sing. Nuam nu. Tui hing tawi o. Dam zel maw, nu nuam. Nang zong a zapi di ang kuan in a fel dan. Pe, to phot vai. Bawinu, hung aw, hung aw, hung kicu aw, hung kicu aw. Ei, tomca khat khawldam hi ti ua. Papau, kei leitak a teacher ding a hong kuan kei ve. A bang na ti sek e? Bawi, ken singpi ngawm vang na to khinkhian in aw. A khuti le aw nu. Tui deuh in ngawm vang aw. I. Hoi e. Teacher ding na hi sam le la. Ha panga nang pang ngai lo ding maw Bawinu. Naupangte hilh ha dan lawmlawm ta zenin thil khat i gen le la. Ve, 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 sau. Huzia ha panga nang pang ding. Yo le. Nuam nuai. Nuam nuai. Singpi om bang ci den lo. Kin, kin, kin. Gilva den kine vo. Tuisi le zong kisuan la nang. Bangmah om lo. Zum sawh. Hanen kine vo. Bete paw, bete paw na ning ua maw le. Au, set. Ka manghilh khat. Note gelh. Ama zong teacher te hing pei ve. A min maw? Cawcong. Cong Bawi. Tong Mang ka hi ei. Nang min la le u? Zo Khan Khual. A, U Khual. He le, hing pei a. Cem som ka mu cin. Hun sa vo. Hei. Hing pei pei a le. Ei zong kipan pei ngal vai. Na gil zong kial vai, kei zong ka gil kial ta. Hai a hai thaw dih hi mei. Ei haw, i bawn un, ne khawm uh te. Maw, maw Mang. Nang zong ne ta, kinek zing a Bawinu. Kipahhuai hi mei. Nau nang nei thei uh a. A pa sun e. Nau zong a mel hoi khop mei e. Kingaisiam ni maw taw. A kuamah le kihilh man lo i ciangin. Khawsih, khawsih. Nau na hong ve uh a, kipahhuai khop mai. Kipak lua mahmah ing e. Hoi e, hoi e. Kisuan la na di bangmah om si e. Pei vo le ding bau hi. Hisa tam zong nei ve vo. Mau na cia. Tua ci maw? A hoi ve, mau di ma khu, na bawl thei sun. Ahi mah ke. Aw, damzel maw, damzel maw. Hausa pu hi ei, pei vang, pei vang kum vo. Ka naupangte hi ei, ama Cong Bawi, ama Tawng Mang, ama Khan Khual, ama hausa pu hi ei. Hau nang mahmah fel hi ve, ci na buaina tengah na kikum zo maw in. Hausa pu mahmah kamsiam e. U Khual, U Khual. Ung pei phei sin aw. Cong Bawi, ung pei aw, salad at khawm ni ve. Pei, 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 pei aw. Nang zong hu langah cia ta. Hei, Khan Khual zong a na tung man ta. Kei zong ka va pei deh. Kei zong tom khat ka va pang deh. Ken zong neu khat ka va pek deh. Tana tom khan pang vang ei. Hei, koi na pung ta vuai leh. A pa thang me deh. Tua pen a pa thang me deh. Thau va le, thau va le. Pat dih mai. Tong pang vang ei. Ka hong ta dih. Kichai vua dai. A pau in man lo. A pang pan i sam le. A thang hoi mang zel tai. Ma, siam nung sai. Ha, ha, ha. U Pau pen. U Pau a bang ci la? Theih lo maw? A zu hai dan na theih lo maw? Ngak zong theih vawt. A mehpi zong neu. Johan na thei tho ei U Cong. E khai, he ngei di kom. Aw, Saipum te maw nang? I. A, Saipum a mi mi na thei khai. Te na kingai uh sa lo. Pai pah ding maw? Ka peipei lo le, nang kinga la vawt. E khai. Khuttawi khat bek na nei sam kei ding maw? Au, doctor pu, hong sin aw, pek khat bek. Dawn sin. Lo i veng aw. Amah pen ahih leh Zo Khan Khual kici. Amah pen doctor pu. Nang a pei pai sawm maw? Ang kibang zual ka khu. Pek khat bek dawn sam ve. Ka zi ning thei leh diam het lo din dawn ut lo i veng aw. Zania zong buai se vawt. Aw le pai ta ve. A zi na theih cianga a doh ta zen lo. A ngaih no sikha banga lau. Nuai. Ung, ung ciat kei ve. Ticket siat ngai lo pi. Nuai, huci zaw maw? A dik lo na sak maw? A kitangval sak pa pilawm ngai. Thado Pau na he na? Thado Pau he lo cun ka sei num tampi um hi zana. Ei mi aw Khuapau kiho tuang en hi vana. Kala le kan gel zi caw bawinu. Dong ma nei lo haw tawh i kiho le lungthim theng sia lo. Dong ma nei haw tawh ka kiho nuam lo dan. Au, teih be lo maw? U Mang, ke na lum nei ta maw? A huti la mang phau na. Ho vo. A, cei sawm. Ho vo. Ho vo. Khai pu nang bawl ve. Sam Khan Thang nang zong bawl ve. Hoi the ve. Na bawl sawt ciang dau nei lo ka ve. Hei. Kichai e. Hite a ka pung thei lo mahmah ka mang bei ta ve zawng san tawh. Ne vo, ne vo, ne bei vo tun. Hih mi maw na deih? A na en vawh, no gua na thei maw? Ci dau, mu ci dau. Pau pua zi na zial li ta ku. Tuni a i lesson la ding uh ahih leh Zo galtang thu gen ding i hi uh a. Sawltak pa tapa Thathang. Lenna veng lamah Deih Niang. Ka om. Veng lui lamah Zam Lun Lal. Ka om. Veng thak lamah Muan Thang. Lian Bawi, zan in kha bang a ti school hong kai lo maw? Vak gen ti. Ka pate Loicing ah hong sawl. Kicu, tu bang school kai dih pha le Loicing a la ci tak lo dih ve. Miss, kei zong ka pate un hong sawl. Loicing hi nop la sak uh maw? Miss, kei school ka kai uh dot hang sawl teitei pi uh. Zogal lai-in a belzah dite uh bangin na bawl vuai leh? Buanin. Di ei. Zogal bang tawh na sat vuai? A thei na um vuai? A thei thei. Namsau tawh. Dih tho. Dihin, nam, thang, pumpi kicite zong a na bawl uh a, khum pen savun a kituam ahi. Suangkhai thang cite zong a na bawl uh a, si ding a na zausih uh ahi. I gam sungah Mangkamte mawngmawng na lutsak uh. Awl me ve. A na seng ve le, ka lu lang me aw. Hucin de aw. Nobe, nobe. Ka bil lah zong. Ei. Siam mahmah cia. Tawng Mang. Class tawp ta. Ka sai ta ei, sir. Aw, a hoi ve. Kei zong Zopau ka kithiam cu nuam hi cua. Kizil di ma ve le. Zo ham thei a val le lo pi a. Naupangte a hilh hak ham. I pi na ti? Maw, naupang nang hilh siam maw? Heng e, hilh thei e. Hoi e. Naupangte pen thumang lote zep dih hi mei. Sazai vel zong pia thei. Note kei pau thei maw? Dan hiang i pipi ka hi lei. Gen uh vo. Hau, na mu maw? Khup cu leh Ngambawm kang cu. Ka gingtat sangin Zoham na ing siam deuhdeuh ta ve le. Zong Bawi dam zel maw? Ka dam e, Pu Thang a. Dam maw? Bang a te zan i Lian Bawi school hong kaisak lo le i vem? Inn sungah i to phot si ta tom khat. A ngai sese pui, ka hong gen ut pen cu Lian Bawi in lawi cing a ti, lawi a la cingsak tak i la cun a hoi in a e. Ngaidam, hun kinei maw sengseng in Lian Bawi ka sawl uh a le, i zawng i ngau tawh, i nei zo lo tawh. Pu Thang, neu khat ka hong panpih thei khak leh, zi hi ei la lakpik uh. Tam kile le. An cang sial thum bek la cawk zaw khak uh leh a la cawk uh ah. Kipak talua ing, na dam sung Pasian in hong ompih ta hen aw. Cong Bawi ei, na nei leng hop veve. Nita ciah ka zu man dih. Khual kei Tonzang lang ka mawk khaw lai leng ngen a. Bang bawl dila, na bang va bawl phuat dila. Nungak hel dim a kei dim aw. Hel nuam aw. Ung lawhcing teitei aw. Na limlim tawh. Ei, khawl sin aw. Ei zong a kuai kan va kuan ta dim aw. Helpol, tinteh. Ni zong sa lo. Tangtel va hawl phot aw leh. Happy koikoi ni maw maw? Hing bang aw, tom khat kiho zual ni ei. I pi dia maw? Kino dila. Tehsia khalah. Phuah. Aw, hing to himhim ve, ing dai a ve le. Bangmah zong ci si ven. Tom khat hing to le cin i kiho zual sih diai. A sun nisat tawh bang zong va kibawl ngap dila hi lo a. Sun nisa nuai-ah haw lopi koi in zong ang koi pei dina sala. A sun nisat tawh. Na hi ci kipawng letsah.